Premierman, mo pou dir zot ki nou finn involv dan sa kanpagn la. Nou finn fer enn kanpagn bien sivilize, dan latradision di Parti Travayis. E tou nou bann manm finn bien involv dan sa kanpagn la. Nou finn fer kanpagn dan lerespe de nou adverser. E nou remarke dan sa kanpagn la, se enn parti politik ki pa finn fer lezie kouma bizin, e sa se Reform Party. Enn personn ki deklar li, li pou fer politik otreman, me vreman li finn fer enn politik otreman. Enn politik de lindesans, enn kanpagn pirman agresif, enn kanpagn kot pa finn ena respe pou so adverser, enn kanpagn kot li rant dan lavi prive dimoun, enn kanpagn extrememan indesan, enn kanpagn ki personn pa ti a kontan Lil Moris viv ankor. Si dan eleksion parsiel, li fer sa kalite kanpagn la, pou poz zot enn kestion dan eleksion zeneral ki li pou fer. Swadizan li dir li enn modernis, ena bann zenn avek li, bann zenn eleman avek li. Me si sa konsey, si sa ledikasion li donn sa group zenn la, mwa mo pou per pou mo pei. Parski li pena okenn respe pou gran dimoun. Tou dimoun ki li trouv enn tipe aze, tou politisien ki li pe trouv enpe pli aze ki li, li pa get so lexperyans, li pa get so matirite, li dir li enn dinozor. Mo poz mwa enn kestion dan so lakaz, e bann manm fami ki manier li azir, si li pe azir koumsa avek bann personn ki enpe pli aze ki li. Li vreman indesan, li vreman tris, lafason ki li fer, e sirtou lafason ki li fer kont nou kandida, kamarad Arvind Boolell, langaz ki li servi. E pa nek kont Arvind, mem kont bann lezot adverser. Alor nou, nou kondann sa akt ki li finn fer. Aswar, ale al kraz partou, al menas bann dimoun, al koz vo navini. Mo pa ezite pou dir, mo ti pe fer kanpagn door to door, mwa ek mo kamarad, enn kamarad ti avek mwa, Lomes, li arete, li koumans kestionn mwa, to pe koz tel zafer, non, se pa vre. Me sa pa devwar enn adverser pou fer. Si mo kapav koz kiksoz lor platform, to kapav reponn mwa lor platform. E lafason ki li fer politik, li vreman, vreman danzere, li enn fason vreman move. Deziem kiksoz mo pou dir zot, nou fer enn lapel avek elektora, sirtou ki dan Quatre Bornes, nou finn gagn enn bon respons, e kot nou finn ale, tou nou bann kamarad, dimoun ti bien akeyan, bann elekter ti bien akeyan, nou pa finn gagn okenn problem an se ki konsern bann elekter. Zot bien eklere e mesaz la ti bien, bien sinp, bien, bien kler, kan nou ti pe zwenn zot. Zot tou ena enn rol a zwe dan sa eleksion ki pe vini la. Me mo ti a kontan fer lapel, sirtou bann civil servants. Kan nou tande ki ena enn de dan Government House pe fer kanpagn kont nou, mwa mo fer enn lapel avek bann civil servants pou ena ou drwa, sa drwa ou'nn gagne avek boukou lalit, pou ale, pou al donn ou vot, e nou kone ki rol zot pou zwe. Li tre inportan pou tou dimoun, parski lizie Lil Moris brake lor sa eleksion la. Deziem pwin, mo pou dir, kifer bizin vote, kifer bizin vot pou nou parti, kifer bizin vot pou kamarad Arvind. Parski 3 an, sa mizer ki dimoun inn pase, montre nou enn kategori dimoun ki pa finn pas mizer, tou sa kalite arestasion arbitrer ki finn ena, tou kalite arestasion, ki li politisien, ki li lansien premie minis, ziska vinn bann bankie, omwin lao vintenn personn finn ena bann arestasion arbitrer. Mo pou dir tou bann kamarad Quatre Bornes, bann elekter Quatre Bornes, vinn dir non a sa. Deziem, pa bizin bliye zordi, kan nou get bien, krwasans personn pa koze, depans monte, defisit ogmante, exportasion bese, offshore debalanse, azordi pei finn sonbre, azordi dimoun finn plin, bann zenes touzour dezespere. Se sa sitiasion dan nou pei. Kot devlopman ete zordi? Kot ena devlopman, kot ena linfrastriktir zordi? Tou seki nou ti fer, tou seki nou ti fer, samem travay pa finn konplete. Kan nou get Quatre Bornes zordi, nou get kote Lasours, ti pe fer enn bon travay, nou ti pe fer sewerage system, tou sa finn arete. Ou al get sa bann semin, ou al get sitiasion la, vreman, nou sagrin. Alor, nou, nou pou dir ki bizin, kan pe al vote, bizin vinn dir non a tou seki sa gouvernman la finn fer. Ena represion, pa finn ena okenn travay, apart sas o sorsier, apart pran vanzans kont bann adverser politik. Nou pa finn fer nanye, e mo espere, kan tou bann abitan, bann elekter pou al vote, zot pou ena sa antet. E trwaziem kiksoz mo pou dir, ki pena okenn parti politik ki kapav prezant enn kandida osi kredib ki kamarad Arvind Boolell. Second to none, sa mo kapav rasir tou bann elekter Quatre Bornes, linn fer kanpagn, zot konn li. Avan sa, konbien lane linn fer politik, pena personn ki kapav montre li ledwa pou so lwayote, pou so performans e pou so devouman pou bann koz, pou bann Morisien. Enn personn integ, enn kamarad ki'nn fer so prev, e dan tou le moman, ups and downs, li finn avek so elektora, e sirtou le meyer referans pou bann kamarad, pou bann abitan Quatre Bornes, se Rose Belle, kot li mem li ti enn kandida, li ti enn depite, li ti enn minis. Tou dimoun kone ki kamarad Arvind Boolell, se enn personn ki nwit e zour li finn evre pou so bann mandan, e kan Quatre Bornes pe gagn li, bann abitan, bann kamarad Quatre Bornes, mo kone ki mo pe dir, zot pou bien ere, zot pou bien sanse ki pou ena kikenn ki pou reprezant zot dan parlman. E anmemtan, pou Lil Moris antie, mo pou dir, enn tipe pasians, Government House, pou le Parti Travayis, li pa tro lwin. Mersi bokou.